Kenapa ya?
keterlambatan bus. Karena kerusakan dan kehilangan barang bukan tanggung jawab dari kami, tapi tanggung jawab penumpang masing-masing, dan tentunya barang-barang Anda tidak ditanggung oleh BPJS. Bapak Ibu, apabila Bapak Ibu ingin mengikuti trip kita dari Surabaya menuju kota Ponorogo, yaitu pada pukul 06 pagi waktu Indonesia Barat. Pukul 06 pagi waktu Indonesia Barat, kita melakukan perjalanan dari Terminal Ponorogo Surabaya menuju Terminal Sewaci Ponorogo. Dan apabila Bapak Ibu juga ingin transit ke kota lain seperti Bima, Mataram, Bali, dan lain-lain, harap selalu waspada selama di dalam Terminal Bus Surabaya. Jangan sampai Anda terkena maklar tiket atau calo yang biasa menaikkan harga tiket resmi bisa menjadi 10 kali lipatnya. Sehingga untuk membeli tiket resmi di loket-loket yang telah disediakan oleh Dinas Kota Perhubungan Kota Surabaya, yaitu di jalur masuk bus kota. Sekali lagi, jangan sampai Anda membeli tiket di calo atau maklar tiket karena bisa merugikan Anda sendiri. Dan selalu waspada dan berhati-hati dengan barang-barang kesayangan Anda. Jangan sampai lengah selama dalam Terminal Bus Surabaya, karena di sana banyak sekali orang-orang yang tak bertanggung jawab dengan tangan-tangan jahilnya yang bisa memindah tempatkan barang-barang Anda. Baik Bapak Ibu, terima kasih. Sekali lagi saya ucapkan selamat sampai tujuan. Selamat berkumpul dengan sanak famili Anda di rumah. Selamat beraktivitas bagi yang beraktivitas. Akhirul kalam, billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang. Taksi. Boten, Pak. Sekian video trip hari ini. Jangan lupa like, comment, dan subscribe.